Jalan aja ya. Aku ana iki Leon Justin Asas. Oh yo kuwi. Oh. Halo. Anak, ora nonton lah. Mending nonton TikTok wae. Makanan, Bang. Aku ala TikTok. Ada lah ora pan buka Leon. TikTok elyo ala. Ora. Lah, uci. Aja. Ora support. Support sih. Hitung apa itu? Loh, ribet, ribet, udah. Wala wala. Atas terbulu. Kira-kira. Ini kene tok ya? Benerin jaga loro enggak? Ini dulu lah.